Pamiarsa, sapasira kemanten sane kajudi dados pamimpin Bali sajeroning pilkada serentak 2024, kaaptiang prasida nyayubin samian umat. Mawinan kauripan maagama ring Bali prasida saling guyub, salunglung, sabayantaka tur saling ajiang. Kahanan inucap kaaptiang manggalaning PHDI Kota Denpasar I Made Arka, daweg parikrama Pasamuan Madya Paruman Pandita PHDI Kota Denpasar. Manut Made Arka, sajeroning pamargin Pilkada 2024 sane kantun mamargi, PHDI pinaka panyelidi umat Hindu ngaptiang majeng sapasira kemanten sane kajudi dados pamimpin Bali, mangda cakti-dakti nyayubin samian umat, mangda samian umat pamekasnyane ring Kota Denpasar miwah ring Bali nenten saling cureng, prasida guyub tur saling ajiang. Kaaptiang taler pilkada prasida mamargi antar. Anggan dane taler matueling mangda umat nenten golput antuk rauh ka TPS tur memilih calon pemimpin nganutin daging pikayunan. Menunjukkan satu golongan saja, tapi betul-betul bagaimana kita umat beragama ini bisa guyub, umat beragama ini kita bisa bertoleransi agar jangan sampai ketika ada pemilihan-pemilihan ini ada keributan. Jadi kami sangat berharap mari kita jalani pilkada ini dengan damai, dengan sukacita, sehingga kita walaupun siapapun yang akan terpilih lagi, itu tetap menjadi yang terbaik. Sementara itu, terkait Pasamuan Madya Paruman Pandita ini merupakan paruman pandita. Mapaiketan ring parikrama Pasamuan Madya Paruman Pandita puniki wantah parikrama paruman pandita sane mligbagang indik tata cara ngamargiang sudiwadani, diksa pariksa, manada sulinggih miwah pancayadnya. Mawinan kaaptiang nyabran pamargin sudiwadani miwah pancayadnya mamargi nganutin pamutus sane sampun kacumpuin, santukan sane mamargi mangkin kantun wenten sane matios-tiosan. Perbedaan. Sehingga kita dari Parisada Dharma Indonesia Kota Denpasar menyampaikan hal-hal yang memang ada, apa ya, rule-nya ketika kita melaksanakan upacara-upacara. Rai Swantara, Bali TV.